Hi guys! How are you doing? Дорооболорун оҕолоор, хайа туох солуннааххыт? Тохсунньу ый бүтэн эрэр. Ээ, эһиги сахалыы ыйдар ааттарын билэҕит да? Онтон английскайды? Кэл олоор, бүгүн миигинниин ыйдар ааттарын үөрэтиэхпит. Тохсунньу, January, Олунньу, February, Кулун тутар, March, Муус устар, April, Ыам ыйа, May, Бэс ыйа, June, От ыйа, July, Атырдьах ыйа, August, Балаҕан ыйа, September, Алтынньы, October, Сэтинньи, November, Ахсынньы, December. Мин төрөөбүт күнүм муус устар ыйга буолар. Онтон эйиэнэ? My birthday is in April. And when is yours?